CMI revela la primera gran encuesta del Centro Nacional de Consultoría con la intención de voto de los ciudadanos para la alcaldía de Bogotá. A la pregunta, si las elecciones fueran mañana, ¿usted por quién votaría? Clara López, 27%, Rafael Pardo, 22%, Enrique Peñalosa, 14%, Francisco Santos, 9%, Marta Lucía Ramírez, 8%, Holman Morris, 4%, Paulo Lacerna, 4%, Guillermo Alfonso Jaramillo, 1%, Camilo Gómez, 1%, en blanco, 2%, no sabe o no responde, 8%. Esta es la correspondiente ficha técnica.